Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP, Bharat adet along BJP pen sorkar nangchari longlote, Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman akar-inei ahemprek nangpipo pu kedamtang 2014 mate 2014 aningkan Lok Sabha election kedo ahut, Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan BJP atum lamchak pilo. Lasonsi Lok Sabha election kapadobom apor ahut kedamtang There achiklo niphai 25 arni 2019 aningkan Kheroni along BJP songjapo mate minister barim L.K. Advani nangtungsi BJP party jongsi Bharat adet chari longlote Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman akar-inei ahemprek nangpachunpipo pu lamchak pitekang. Lason thakthaksi kedamtang 2014 aningkan lethot ta Lok Sabha election kapadobom apor ahut Vosik achiklo niphai 7 arni 2014 aningkan Dokmoka along ta BJP asongjapo mate non kekhibom Defence Minister Rajnath Singh ta nangtungsi sorkar jongsi BJP nangcharilote Karbi Anglong lapen Dima Hasao akar-inei ahemprek nangpipo pu lamchak pitekang. बहनों भाइयों, अब नरेंद्र भाई मोदी भारत के प्रधानमंत्री बन गए। दुनिया के किसी देश की हिम्मत नहीं है कि भारत की ओर आंख उठाकर देखने का साहस करे। 4A को इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए, यहाँ के लोगों की मांग। मैं ये कहना चाहता हूं कि आपकी जो डिमांड है, हमारी गवर्नमेंट बनाइए, हम इस इशू पर बहुत ही सीरियसली भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट विचार करेगी, ये आपको भरोसा मैं दिलाना चाहता हूं। Hemprek aputhak BJP party pen lamchak kepitang ningkan 10 plengdet aphi ta Karbi Anglong lapen Dima Hasao akar-inei ahemprek pini arni anta pachunpi thekthe. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-inei lake Article 244A hem, mate hemprek. Hemprek lake Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum avibonglo pule homdet ta henone. Athe hemprek amen pen kachesong ajok pinnang an ahem adet kanahok lapen pinnang an apran amoi kedam nang atum do. Bonta BJP atum sorkar charidet aphi anta Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan kachechak tekang alamthe chepapleng pipesi rong ro kejui ason pinchong pidet. Laso alo lang-iktha. Laso alo kopi? Komat atumsi kelo lapen komat aphansi kelo? Laso alo lake kedamtang Aru achiklo niphai 6 arni 2013 aningkan MP barim mate Bharatiya Janata Party National General Secretary Tapir Gao pen hemprek aputhak lamchak kipi alo. BJP Karbi Anglong District ameiphu Arun Terang aphan kelo alo. Laso alo along hemprek aputhak ketok lapuson hen. Laso alo along amatsi tokdaklo. Bonta NDA mate BJP asorkar kachari ningkan 10 charidet aphi anta Karbi Anglong lapen Dima Hasao atum akar-inei ahemprek pini arni anta pachunpi thekthe.